Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya bái boin ókkol keén asó? Te e bosóror añár Rohingya gardenor mazé ki ki lagaiyí onoráre dahám. Te eçé óilde gopi cák, mula cák, piañs fata, tarfore iín óilde moris, moris dui tin kisim asé. Iín Pakistani moris, Bangali, Sileti moris, tarfore uore zadde iín boro moris hoór ki, makka hoilé hoó, añára lubiya hoó eçé, yar baade nise yó kiyar, kirariya, tarfore aró eçé ki gas asé, ar uggúa añára malwari sóñi hoóir, Indiyar mazé uggúa sóñi asé, cótta cótta gura gura, ekka tittiri mikká mare, íba yó asé. Tarfore yar baade enti hoóde de iín fura lain íba. Tarfore kiyar gas edde, kiyar, tarfore lubiya, ekkán duiyan tormus gas asé. Tarfore yián dhoóñr gán óilde donna moris, iín óilde boór fata, boór fata. Tarfore yar baade íba óilde moris, íba eggúa moris. Tarfore dhoóñr gán yián óilde mari cák, íba óilde yián ekkán giya, ki nam hoó, Shimla moris, capsicum hoó de eri. Tarfore iín íba torisor sara, iín asé gura. Tarfore eçé óilde iín malwari, Indiyar uggúa sóñi, íba lagaiyí, nise tomator gas asé ekkán duiyan. Yar baade fura lain íba, yar baade íba lemu gas, lemu tura tura dóijje, beci no dóre e bosór, hom dóijje, asé gura. Ar yar baade íba kari patta buli hoó, kari patta, tarfore nisor uggúa ful gas, uore íba óilde tut gas buli hoó, uggúa hóra hóra gula, tut gas hoó, añára ikkete nai falla iín. Tut gas, íba óilde tin gasa, tin gas, tin gula dóribo, aicó, mousum no, samnottu dóribo. Íba yó lemu gas, lemu gasor fúañti ziañ gas asé, ziañ gas. Nille ziañ gas, aicó boro no, thík asé. Íba óilde codona gas, báiyain. Íba lemu gas, thailoni lemu, lekin íba dabba laijjé ar, dabba uggúattu cóñço accíl foila, boro dabba niye, to gas mori zargói. Tarfore iín óilde horola gas, tarfore ful aiyér, aicó no dóre, dóribo. Íba óilde hát kosor sara, íba óilde hosor sara, hosor sara, íba yó tin gas, íba tin gas. Iín óilde baiyan gas, baiyan gas iín goto bosóror baiyan gas. Goto bosóror baiyan gas beggín moriyóre duiyan accíl. Te iínor mazé yá ful aiyér, hora aiyér, macállah. Tarfore te hora aiyér, dui tin ottá háiyi. Tarfore hora aiyér. Onorá só cúndor gorí. Rohingya gardenor mazé ki ki lagaiyé beggín só. Íba yó lubiya, uore giyé aicó no dóre. Nisor gua gura mikká asé de, íba córiba gas, íba yó tomator, tomator de íba giya tomator. Íbare hoó de ceri tomator gura gura. Íba fol gas, kiyar gas eriye fol gas. Nisottú asé de iín aloe vera. Íba sóñi gas, añárar bos sóñi. Aloe vera, íba alu gas. Alu gas. Yar baade indi só, íba sonful gas. Tarfore tomator, tarfore alu. Iín fura baiyan kitiya noya gorí lagaiyé de. Ya, cúndor gorí uçér, macállah. Tarfore íba bendi gas, bera gas, beci cúndor gorí uiththé, macállah. Aicó no dóre, ful tulaito sar. Tarfore eçé nise óde mula gas, gopi cák lagaiyé, ar bendi gas, beggín bendi gas. Bindi beci dóribo, macállah, dóriyo, goto bosór dóijjil. Dabba lagai diyé de, dabba mazé hoto cúndor gorí uiththé só. Ekka zana foré ni, hédmot gora foré. Yián deri noóile dabba mazé beggín ó. Tomator gas iya fulaito sar. Ibá horo fata, horo fata gas. Ar uor mikká zadde ibá iya. Ibá giya cammam gas. Uore ziya gas uiththé. Ziya gas. Óile miçá hondu, or yó hoó, pumpkin eriya, e miçá hondur fura. Naiccá gas, uçódde gas, sar motto dhoóñr óibo incállah. Tarfore kule óilde, ibá uggúa cikku gula hoó, ibá óilde giya ful gas uggúa. Te kule yiánor mazé óilde kondu gas, kondu gas. Tarfore nise tomator, fura tomator keti. Uore yó kondu gas. Ji bái, yián iín óilde kuñça gas. Ó lamba lamba kuñça, beci cúndor gorí dóre, fura uore sang di diriya. Fura kuñça gas. Só, fura kuñça. Incállah, dóribo. Kuñça gas fura elaka.